Jatto sini te prasado phani lukurokno khono mungtei hamjak maya farjawo जों kaisa kami hamkrai bodol society hinai khalaijak kami hamkrai tubunani bagui kami hamkrai bodol ni teke kaisa branch clock laika lakma katal foundation hinai oro chaloknai ingkha naikolnai president tongobroni team ni pohor jamatia kenorok oro poster rok rojak nukmanai aste aste video continue tongke angke amorok ke borok ni team pohor ni team song ge norok poster rok nugui manai ke norok ni chrai rok no bo admission rok khai manai ke ni chrai rok no hamroi manai nei borok kok sarka o video ni bi through te khai ge phaidi borok chrai rok no phorongmani rok sak hamronani rok nailai medicine rok ceremony loge loge hamronani bagai samung borok rok অনেক পদে পদখাই borok no hamroknani chesta khai tongo pohor jamatia ingke tei onai no person rok bo hamoi thangbai kha foundation ni team song ni jodi si problem ngoi tongkha borok rai rok thanio angkha borok ni tongbai jago center ro admission khainen bagai borok ke wari rong thangbai chanani rong ya farus ni nungnani rong ma pogui ni thangbai jago chrai rok kenorok bo asa khayo norok borok jodi norok ni chrai rok ni sago problem nangai tongkha family o ke borok ni center ro norok admission lai manai tei sini ni chrai nambo ni hamle on ro ui tei basiroi manai rehabilitation center ni chung video no nai thanglai ne borok ni musoi musawai khaidi norok je video ro hamani tei norok no belai hambai feeling no better khairo ni bagai tei lukurok lai chak nugui manai tei singui manai chini kami hamkrai bodol society ni through khai kaisa branch lakma katal foundation oro chaloknai ingkha borok ni team ni president brom gonang pohor jamatia naikani khai borok no chrai rok no medicine rok tei musoi khai anondo ke o chrai rok no snamnani bagai belai no chaitok jak phaidi chung continue thanglai pini amorok ke chaitok laijak borok chrai nai jagi tongni bagai pula amhai condition ya tabo onek condition ka hamui thangbai kha borok ni kenarok nungnai rok no hamronani bagai nogui tongkhana mangpili nge phaidi chung video continue tonglai pini borok dorjo gonang borok haini bagai o center no kholok laikha nge lukurok ni support nango nei borok kok kesar kha o center kholok nai song বিশেষ খাই pohor jamatia no lukurok ni thani kok kesar mu chini rehabilitation center no teibu krak khai tisalaina ni bagai lukurok ni supporter te chubaso nango hnai o kok awai pirdi hnai bo sahor khas ani Vishnu Triprasai YouTube channel ni through khai ke phaidi joto silainai ingke o video no asake share khaidi hnai ang joto ni thani koimung ya farjawo ingke jara nogrogo problem ung tongnai rok borok no bohaine koinai ingke jara o video night nugui nai rok no bo ang koinai chini dofani lukurok no jara chini chrai manai hamya sagai phainai jinis rok sagai nesa jinis rok no sagai jodi nogrogo asokja kosto rok mamani nok tongbai kha ke o family ni borok rok no kisa asa khayo jotto chini tiprasa dofani lukurok tlangai jajak nai hnai chrai rok no borok tlangai admission center rok no nugui man khana ani bagai o ke norong chrai rok no jodi osubida awai ke borok kok sarka o borok ni center ro ke admission khaige chrai rok no haro tisanani bagai phaidi joto borok ni continue tong better khayani bagai borok onnaino chaitok jak ke norok nugui man tam khairo borok o center ni bisingo je drugs ni manai hamya phainai jarok chanai rok no chrai rok no hamronani bagai borok chaitok lai tongo ge borok kok sarka chini lukurok ni thaniwo o video no share khaidi hnai jaga o soglangthang hnai ke silangthang oro center tongo chini Gumute district ni under on klaijak
Jotonbari opposite kelai korbok thangmani lamao Boidobari o center kologjak hingke o cherai rok no norok nugui mankha aigeni condition bai tagni condition onek ni difference wngui thangkha borok hamroknani chaitokmani bisingtwi hingke borok teibo kwchar o video no jodi asuk ke share khaidi hinui chajakha hingke chini Tripura rok no hingke asa khaio o video no joto no chajaknai hinui hingke chini Tripura lokorok nugui mankha bahai borok khaiui roi tong hamroknani bagui cherai rok no jara manui hayam chamui jekono no fainejar manui chagui abo hamya rok thangla hangke o center o tlang thangui hamroi manai norokni cherai rok no ke borok ni center o naikol nai rok enek ni kaham doctor rok akhorok joto no tongo borok ni thani o cherai rok no romui tongroknani rok nok building di ago blaino kaham thongbroi no saf sutra norok nugui mano borok feeling no better khainani bagui tamo decision nagoi khairoi tong abo khoroksa khe borok class check bujokmani bisingtwi borok no hamroknani chaitogui tongo khoroksa khai hingke hamuibo thangmaikha baksa tei koyek jona tongkha abo dugi hangkhana hamui thangbai ono hinui ang asa khaio ke hamui thangnai jara thangnai rokbo kablaino kaham tongbaikha kono abo hai nasa nesa rok no yakarui thangbaikha kaham lakma borokni wngui thangbaikha hingke joto abo haino khaina nango chini Tripura lokorokni borok rok ba dofani Tripura rok no abo hai center jodi si teibo kholoknani chung chaitok tongo abo chung chini Tripura rok no hamroknani bagui chaitogui tongo hingke norok nukmankhana bahai bo borok class khaijak tong hamroknani bagui borok o cherai rok no koyek din bisingo borok hamui thangbai ono hinui asa khaibo asuk khe borok sakchari chakchilokman chaitoklai tongmani bisingtwi hamroknani hinui phaidi hingke chunghai hani video continue tlanglai phainai jodi se ani sama rok chayako ya tongkha hangke norokni thanio ang nakar sango to phano o video no asuk khe share khaidi joto oro chini Boidobari o kaisa rehabilitation center kholokjak hinui silangthang hinui kokchar mung borokni thani ni chini o Vishnu Tripura YouTube channel ni through teke te alka channel lok phano upload khaimano kono apoti koroi o video no download khainai hingke asukno tini ani video hingke joto no hambai chini Tripura dofani lokorok